Mein Gott, schon da hinten. Da haben wir zumindest den Apfel. Eine Keycard. Eine Keycard brauchen wir nicht. Ich hab den Hammer. Der zeigt grad nix. Und, was sagt er? Noch nix. Jeder sagt, er muss da rein. Weiter aber nix. Der depperte Santa Claus. Und Reindeer? Nein, bin schon wieder da drin. Die Katastrophe da. Also, Bombe finde ich nichts mehr. Mein Gott, schön. Nicht rum, du. So, da war der Stern und der Daddy. Was hat denn Daddy? Braucht einen Santa? Nein. Ja, und dort in der Kiste. Sechs Paare. Ja, warte mal. Fünf Teile fehlen mir noch. Ja, also gut. Zwei Gürtel. Grillbahnkugeln. Eine Schleife. Hat er die gesehen? Hier war der Elf. Und dann fehlt mir noch, was fehlt mir noch? Und, geht da was? Also Freunde, da geht nichts mehr. Einer. Wo ist das zweite? Hier ist. Den hat er gut versteckt. Und mit dem Key kommt er da rein. Aber hurtig. So many toys, du Heiliger. Da ein paar Schuhe. Da wird der Knopf und da gibt es ein Rätsel, oder? Ja, ich sag mal, das Lebkuchenhaus kommt da her. Bleib do. Haben wir einen Propeller? Nein. Der war der Propeller. Und Teddybär, was möchtest du? Soll ich dich runnerhauen? Der Second Bär. Braucht er Schuhe? Braucht er. Eine Jacken braucht er auch noch. Ja, doch, warte mal. Und, passt das? Muss passen. Ein Lebkuchenhäuschen nach Maß. Nicht das? Charge the Cannon, ja, warte mal. Ein bissel gewaltgeil, oder was? Holy. Und da muss er was basteln. Da fehlt der Bär. Eine Lampe, wo ist die? Cannon Part, 1 zu 4. Moment, kiek, warten. Jetzt check mal ins Schaufenster. Also das Radl hab ich. Die Jacken und der Schneemann, der geht da her. Und lacht er? Nein. Also ein Bär, der lacht nie. So, wir waren jetzt, wo war ich denn? Da drin. Der zweite Bär. Geht da hin. Der war der Hos. Pass auf, der Tiger. Haben wir schon. Ich sag, do eins ist meistens ein Glückstreffer. Scheiße, wo fährst denn du? Da hin. Der war der Griff. Der Würfel. Dann kriegen wir die Kurve. Und mit der Kurve können wir da rumkurbeln an der Kasse. Teil 3. Bridge Galant. Die Girlanden. Hey, du, oder? Ja, die Song. Dann leicht die Sach. Pass uff, Gürtel brauch ich do rin. Do brauch ich noch Raketen un den Hammer, den hab ich. Aber mit der Schar, wo tun do? Durchschneiden. Selbstverständlich. Verstehe. Der schießt dir gleich den Hammer in die Schnauze. Also, kurz geh ich schon in Deckung. Gleich rumpelt so im Kistel. Mei Schiff, wie dort? Jetzt kommt ein Hammer geflogen. Was mit jetzt? Oh Gott, will ich zusammenfalten. Dass es einen Weg gibt. Ich soll mir das halt nimmer falten, oder? Oh Gott, hat er noch en Plan? Komm, Plan. Hey, die do hinten scheint mir noch logisch, oder? Dass der Weg do uffig geht. Aber dann. Vorbei, schön. Und dann war er weg. Der kürzeste Weg. Also noch hab ich en Weg, gell? Aber der zählt mir nimmer. Bei des nein. Also ich sag, do, ich hab keen Plan. Ja gut, lös uff. Oakartl. Wie schaut denn aus? Ich werd gewinnen. Ja gut, bei dem Plan hab ich e bissel anders gedacht. Und wie schaut denn aus? Hammer's schon. Wie's ausschaut, war das letzte Rädel das dummste von allen.